Nini khe tamo tamo khoti wngkha? Manwi rok even khamwi thangwi kha. Nok tangnani hinwi rang thormani khamwi thangkha. Sob rok mane current bai de khamkha mo? I current bai khamo. Current bai khamkha na? I. Tamo tamo khoti wngkha nini manwi rok? Mungsa pen marak liya. Rangchak risa hai khe borok. Rangchak hinkhe aswk to kwrwi haino kaisa kwnwi khamkha na. Hinkhe rang simi. Rangchak kaisa manwi tongo, 18,000 khlai paimani hinkhe tei baki tong khamkha to saimaliya hinkhe rang. Bwswkango tikhlaimani rok tongo, hwnkhe nok tangna hwnwi prai 40,000 moto rang tongo. Tongjaknai fridge hai khe TV bo khado. Abo hai rok le kwrwi ani. Khat rok, ako rok khamwi thangbai kha. Norok khe bara da tongo to? I bara tongo. Bara tongo. Chwrai pori rwna hwnwi. Mung tamo? Lolita Debbarma. Bo kamini phaimani? Guliraini. Guliraini. Tamo wngkha norok bo kamini phaini oro bara tongmani bwswk jor twi rok khoti wngkha nokni manwi rok. Ang le joto document rok bo ses wngkha, rang bo ses wngkha, chwrai rokno boti khana rwna hwnwi tonimani. Ani rangchak rok bo khambaikha, wngkha ani document kagoj bo joto ses wngkha. Rang puisa rok bwswk rok khoti wngkha na? Rang puisa ang khana chwrai admission khlainani hwnwi 60,000, 30,000 tong. Abo khambaikha. Bo kamini phaini oro norok? Chini le para khana Monai Pathor. Monai Pathor. Chwrai rok pori tong hwnma ta na o jaga? Okoron le porikha painai kusun porikha rwna thajak ang. Gom porikha rwna thajak lama o buisa ano. Chini nok kham chongkha ani. Bahai khe khamkha sai maliya. Tongmani chuki hai khe thujakna manwi khe bebak da khamkha. Joto ses ani mungsa fridge tridge joto mungsa phan maliya ani. Tamo sana muchung hasteni je tong kosong tongnai omo hai rok nongni dabi rok tamo asa. Ang khe lukurokno koi jao, ano nasik di hinwi, ani le joto sije jungkha kagoj potro se jungkha mungsa man kwrwi ani le. Khargo joto ano nung mungsa se jino kwrwi ya. Ang tam khlai hwnwi ang jaiwi ya. Nini mung tamo? Ani mung khe Sojoli Debbarma.